من اول البلدان في افريقيا اللي فيها des startups labellisées، ولكن malheureusement برشا فيهم يسكروا. Toutes les composantes من اللي تدخل من ال porche d'entrée نتاع ال Technopark عندهم relation directe avec le secteur des TIC. Alors هنا notre rôle, c'est l'éveil نتاع l'esprit entrepreneurial عند les jeunes. تنجم تكون مشكلة contact، مشكلة produit، مشكلة langue، اما علاش ديما فما هالمشكلة هذه في الخروج؟ يبداو معناتها ça va في ال marché local، امورهم واضحه، ولكن كي باش يخرجوا لبرا ديما فما تعطيلات وما فماش équilibre. Franchement، يعني la compétence humaine و la qualité des ingénieurs اللي عندنا ما شاء الله، يعني وقت اللي يخرجوا les startups نتاعنا لبرا، les solutions et les produits اللي يقدموهم راه c'est à même niveau technologique كيما الامريكاني، كيما الاسبانيوري، الفرنساوي. راه vraiment يعني عندنا des compétences معترف بها à l'échelle internationale. انا ديما نقولها les jeunes، راهو اليوم تنجم تكون عندك un bureau مزيان في ال lac ويحل على ال lac et tout, mais c'est pas ça. Le réseau. Le réseau, oui. Alors là, c'est très important خاطر bah, la majorité, يعني ils sont des ingénieurs, des techniciens, mais راهو باش startup تكبر، باش الحلمه تكبر، لازم نخمو في ال marché. مرحبا بكم الناس الكل في حلقة جديدة من Grow Mindset مع خلود الفيلالي، fondatrice Aka Robotics et CEO. وامنه ورتاني، cofondatrice et directrice commerciale de Aka Robotics. ونحبوا نشكركم على تفاعلاتكم مع الحلقه اللي فاتت، ونعدوكم بحلقه اليوم باش تكون نار. هيا نار، احكي. هاي وينهم مشاكلك انت؟ انا اليوم عندي زوز مشاكل. زوز؟ زوز، بالزوز. الشباب التونسي تو اللي طالعين تو، Gen Z، عندهم ال volonté de créer des startups ويعملوا معناتها leur propre projet، ولكن فما مشكل اللي فيهم برشا يسكروا، ما يكملوش. D'accord. وتصير لهم حاله احباط وما يلقاوش هكا l'intégration facile من بعد. هذه مشكلتي الاولى. ومشكلتي الثانيه، فما d'autres entités, des PME والا des startups اللي يثبتوا وجودهم وال valeur ajoutée à l'échelle nationale، ولكن يلقاو صعوبه كبيره باش يخرجوا à l'international. ولكن انا خلود نرى اللي ما لازمناش نحكيو على les startups par unité. اذا كان باش نقعدوا كل startup تحكي على روحها، راهو ماناش باش نوصلوا لحد شيء. نرى اللي من المستحسن ان نفعلوا réseau كامل ولا des organismes اللي تحكي على l'ensemble des startups الكل باش نجموا نقدموا. هذاك علاش ضيفتنا اليوم مدام منيا جندوبي، اللي هي mentor des startups في Technopole الغزاله، باش تجاوبنا وتجاوبكم على اسئلتنا الكل. مرحبا بك مدام منيا. مدام منيا جندوبي، مرحبا بك، فرحانين ياسر اللي انت موجوده معنا في حلقه من حلقات Grow Mindset. عسلامة آمنة، أنا برشا فرحانة اليوم في أكا. أكا يعني franchement, c'est un acteur majeur في l'écosystème du Technopark الغزالة. Donc احنا déjà مدام منيا نعتبروك صديقه لل société. انا صديقه les entreprises et les startups du Technopark. Voilà, donc احنا في l'axe نتاع الحلقه نتاعنا باش نحاولوا نحكيو على l'entrepreneuriat وال soft skills، كيفاش ينجموا ياثروا على l'écosystème économique et social. Donc نحن توا في تونس، معناها في الاحصائيات الاخرانيين، تونس تعتبر من اول البلدان في افريقيا اللي فيها des startups labellisées، ولكن malheureusement برشا فيهم يسكروا. Donc لهنا التوانسه عندهم la volonté، اذا بالارقام التوانسه عندهم la volonté باش يحلوا des startups ويبداو leur propre projet. اي اما شنو اللي ينقصهم باش ينجموا ينجحوا في هال les projets نتاعهم؟ هو en fait امنه، c'est tout un parcours يعني اللي احنا نخدموا عليه من الجامعه، c'est l'éveil de l'esprit entrepreneurial. يعني اليوم هنا au sein des universités، كيفاش نجموا نشجعوا les jeunes pour se lancer في ال business، باش هما يحلوا leur propre projet. Alors اليوم فما l'initiative نتاع statut de l'étudiant entrepreneur. احنا ك Technopark، يعني même par définition, les technopoles partout dans le monde, selon يعني la définition de l'Association internationale des parcs scientifiques، هو ال synergie entre la recherche, la formation et le secteur privé. Et le Technopark يبدا هو في الوسط. pour assurer l'interaction efficace et efficiente entre les acteurs clés. على ذاك احنا عندنا composante clé في l'activité نتاعنا هي comment vraiment avancer في des programmes avec l'université. Alors on organise يعني les compétitions, les hackathons, afin de détecter les idées de projets novatrices اللي احنا bien sûr في ال secteur نتاع التكنولوجيا. تعرف انت امنه, la spécialité du Technopark الغزاله هي c'est tout ce qui est technologie de l'information et de la communication, وهو le seul technopark اللي تبعث في اطار stratégie nationale من عام 2000 تحت وزاره التكنولوجيا. Alors toutes les composantes من اللي تدخل من ال porche d'entrée نتاع ال technopark عندهم relation directe avec le secteur des TIC. Alors هنا notre rôle, c'est l'éveil نتاع l'esprit entrepreneurial عند les jeunes. بعد فما tout un parcours, يعني فما les structures d'accompagnement, quels que soient des technoparks, des incubateurs, les SSO هذوما اللي نسمعوا بهم, هذوما tout ce qui est structure de support, فما ال privé وفما l'étatique. Leur rôle majeur, c'est vraiment d'accompagner les porteurs d'idées من الفكره حتى اللي يوصل يعمل le prototype نتاعو, حتى لين نوصلوه يعمل ال MVP, ال minimum viable product, ويبدا يتستي avec early users, مع يعني bêta testeur, يبدا يتستي في ال solution نتاعو pour prouver اللي ال solution هذيا ال market طالبها. هذايا également احنا c'est notre rôle, ال conseil, l'orientation, l'accompagnement, خاطر اليوم les jeunes برشا يعني I have a dream, عندي فكره ونحب نولي انا ال CEO, خاطر تلقاهم في les pitchs "I'm the CEO and the founder of the startup" كذا. احنا هنايا notre rôle باش نقولوا له راهو yes, you can have a dream, لكن لازم يعني تكون ساقيك تحطها في القاعه ولازم تخزر لل marché. اليوم راهو لازم نخرجوا من des problématiques باش احنا نعطيوهم, يعني les startups يعطيو les solutions technologiques pour résoudre هالمشاكل هذه في القطاعات الكل, في les secteurs الكل, يعني quel que soit يعني الحيويه ولا tout ce qui est يعني vraiment technologie connexe اللي توا كيما تعرف دخلت l'intelligence artificielle et les technologies de pointe, يعني pour avancer في يعني certains secteurs اللي plusieurs pays يقول لك هذوما les secteurs stratégiques prioritaires pour développer l'économie نتاع البلاد. Voilà, كيما قلت لك هذا c'est tout un parcours من الفكره حتى لين نوصلوا لل prototype, بعد يحل ال startup نتاعو. عندنا اليوم on a de la chance, يعني في تونس les startups, les jeunes عندهم de la chance اللي اليوم عندنا le cadre juridique, Startup Act. انا by the way كنت membre في ال collège des startups, يعني pour tout ce qui est évaluation تاع les projets innovants et scalables. اليوم c'est très important d'avoir ce cadre juridique اللي تونس هي الرايده في افريقيا اللي بعثت هال cadre juridique هذايا اللي فيه يعني package نتاع des incitations et des encouragements pour les startuppeurs. وبعد bien sûr plusieurs pays africains برشا تبعونا و également هما عملوا Startup Act نتاعهم. Alors c'est très important اليوم كما قلت لك ال label هذاك اللي هو كاينه يعني اعتراف اللي le projet هذاك راهو innovant et scalable, يخلي également les investisseurs ils s'intéressent لل produit ويقولوا voilà, فما une équipe fondatrice complémentaire, فما un projet innovant. الدوله وال collège des startups استعرف اللي vraiment le projet il est innovant et scalable. Mais OK, le label il est bien, mais ديما يقعد startuppeur حاجته بال écosystème. اليوم c'est très important, انا ديما نقولها les jeunes, راهو اليوم تنجم تكون عندك un bureau مزيان في ال lac ويحل على ال lac et tout, mais c'est pas ça. Le réseau. Le réseau, oui. Alors là, c'est très important خاطر bah, la majorité يعني ils sont des ingénieurs, des techniciens, mais راهو باش startup تكبر, باش الحلمه تكبر, لازم نخمو في ال marché. Alors لازم ديما عندنا الكاسكيت نتاع ال market, وهذه امنه من المشاكل الكبيره نتاع les startups اللي اليوم تلقاه يقعد في ال coin تاعو يديفلوبي وما هوش في mode agile, ما يخممش, خاطر فما le concept de lean startup اللي ديما فما ال feedback نتاع ال users, c'est très important باش هو يصلح يهبط يعني les modules الاولانيين اللي عمل صار لهم ال développement وكملهم وبعد يكمل, خاطر c'est très important d'avoir. هاك ال feedback continu نتاع ال client. هذه هي المشكله اللي هو ال time to market، it's very important. اليوم ديما ننصحوا les startups راهو ال time to market، خاطر sinon كيما ترى l'avancement technologique، راهو la technologie باش تولي obsolète. Oui, justement, madame مونيا، احنا توا حسب اللي حكينا معاه، تونس و les technopoles en général والقانون اللي تحط ل les startups حط حجره الساس. Du coup، حسب ما انت حتى توا كنت تحكي، فما les hackathons، فما on chasse les projets من les facultés، في ال technopole فما beaucoup des événements اللي قاعدة تصير وتشجع وتستقطب في les idées جدد، ولكن ونعاونوهم على ال prototypage et cetera. ولكن justement كيف ما قلت انت، et après؟ Donc احنا وين وصلنا لهنا؟ Et après ال technopole، هل فما برشا؟ تو نحكيو على des startups d'EdTech، ولكن malheureusement في تونس مازال ما فماش des sociétés de EdTech، يعني مازلنا ديما نحكيو على court terme et moyen terme. شنو هو اللي يخلي احنا ما نوصلوش، معناها مازلنا ما وصلناش لعنا des sociétés de EdTech؟ هل المستثمرين مازالوا ما عندهمش ثقة فهل les nouveaux معناها فهل les nouveaux projets d'apprentissage وفهل nouveaux projets technologiques، والا زاده معناها حسب كما قلت انت على ال marketing، est-ce que نحن مازلنا les startuppeurs مازالوا ماهمش قادرين يسوقوا les idées نتاعهم convenablement؟ واذا كان ال technopole هنا بعد ما عاون les startups بعد ما عاونهم على le prototypage وعلى l'installation في un réseau كيف من هكا، كيفاش ينجم يزيد يعاونهم و développer معاهم le côté مثلا marketing والا ال côté نتاع جلب المستثمرين، والا اذا كان انت عندك حتى proposition اخرى معناها؟ هو au fait في l'incubateur الغزالة احنا plutôt نعملوا في l'accélération. Alors là, c'est des startups يعني juridiquement créées. عندنا les critères d'admission تاعنا، ناخذوهم يعني au niveau MVP. Déjà كما قلت لك، فما early adopters teste le produit ولا la solution numérique نتاعو. بعد يدخل معنا احنا l'équipe الكلها، ال focus نتاعها c'est l'accompagnement à la commercialisation et l'accès à l'international. Bien sûr, tout ce qui est réseautage, networking مع les fonds d'investissement, des industriels. On organise des tech shows، يعني نخرجوا les produits نتاع les startups نتاعنا ونعيطوا les partenaires نتاعنا الكل، يعني quel que soit يعني البنوك، كان عندنا جماعة في ال agritech، bien sûr نعيطوا لهنا الفلاحه، في ال EdTech également. يعني احنا là on héberge des startups اللي يعني ils développent des solutions في التكنولوجيا مطابقه لقطاعات اخرى. يعني عندنا ال healthtech، عندنا ال EdTech، عندنا l'énergie، عندنا يعني franchement pratiquement on couvre les secteurs الكل. كما قلت لك، depuis la création du Technopark, on a développé un réseau très large de partenaires في تونس et surtout à l'international. Et ça, c'est très important اليوم، خاطر les start-upers ما عندهمش les moyens, ils n'ont pas développé un réseau de partenaires, un réseau d'affaires. Et là, c'est le rôle يعني principal des structures d'accompagnement، يعني quel que soit يعني التسمية، technopole ولا incubateur ولا coworking space ولا، mais là c'est le cadre d'accompagnement, c'est l'écosystème. Ça, c'est très important باش يولي هو يسمع l'information، خاطر احنا on fait de la veille, on fait la prospection et là on partage avec la communauté نتاعنا les opportunités d'affaires, les salons, les foires à l'international. Très prochainement, le Mobile World Congress في برشلونة من le 3 le 6 mars. فما des startups, on a lancé un appel, bien sûr sous la supervision du ministère des TIC, un appel national، مش كان les startups du pôle, mais الحمد لله ان شاء الله تسمعوا بال les startups اللي يكونوا ماشيين. عندنا des startups من Technopark اللي هما sélectionnés باش يكونوا موجودين في ال Mobile World Congress في برشلونه. هذا اكبر من اكبر les événements تاع ال IT اللي العالم الكل يكون موجود فيه. Et là, c'est des opportunités d'affaires ou d'investissement également، يعني باش يقابلوا des investisseurs, mais là il faut qu'il y ait une certaine. Certaine maturité نتاع l'entrepreneur. خاطر راهو l'entrepreneur راهو to be or not to be entrepreneur. اليوم راهو it's mindset. اليوم راهو ينجم يكون ما شاء الله عليه ingénieur تبارك الله عليه، mais le problème كيما قلت لك c'est le market. يعني اليوم كيما قلت لك how to go to the market، كيفاش ينجم il prospecte، كيفاش ينجم vraiment il pitch en public قدام des investisseurs، كيفاش ينجم يقنع ال client هذاك، ال futur client disons هيك اللي قدامه، باش هو يشري، il crée un besoin عنده باش هو ينجم يشري le produit. Alors là on est le support, on joue toujours le rôle نتاع support, mais كيما قلت لك راهو également l'entrepreneur زادا عنده دور مهم. L'organisation وسط startup زادا c'est très important. اليوم كي واحد باش يحل startup ما يكونش فرد le CEO اللي هو يكون le directeur marketing، اللي هو يكون التكنيك، اللي هو يمشي للقباضه، اللي هو يعمل الدنيا الكل. اما من الاول. Mais من الاول. لازم il faut être multitâche. Mais من الاول également ينجم il peut détecter les bons profils باش ينجم يعمل l'organisation، يشوف اصحابه شكون مثلا عامل IHEC، عنده background marketing، ما نعرفش انا شكون خادم à l'international، شكون اللي vraiment il maîtrise les langues, ça c'est très important également. اليوم عباد باش تمشي لل MWC، alors là احنا من شروطنا ال maîtrise de la langue anglaise. كيفاش انت باش تكون à l'international et là و start-up avec un produit très innovant et tu ne maîtrises pas l'anglais? مدام منيا، انت اللي باش يدخل les startups اللي باش تدخل لل technopole يلزمها تعمل pitch، وال pitch هذايا il est sous votre direction. Donc احنا توا في ال technopole فما beaucoup de sociétés ou de startups اللي قاعدين يعطيو في des certifications، que ce soit في l'informatique والا في اللي نحكيو عليهم احنا les nano-diplômes, les diplômes en parallèle. شنو اللي يخلي مثلا باش معناها شنو اللي يخليك les critères اللي تخلي اللجنه par exemple نتاع ال technopole، voilà، تخليهم يقبلوا ال société هذيا اللي تعطي في ال certificat X وما يخليهمش يقبلوا ال société اللي تعطي في ال certificat Y مثلا؟ شنو اللي يلزم يكون موجود في les startups هذوما اللي قدموا في les certifications او اللي قدموا في les diplômes en parallèle باش يكونوا موجودين في مثلا technopole كيما technopole الغزاله؟ هو au fait كيما ترى ال technoparc يعني فيه les startups، فيه les PME et les multinationales. OK, alors c'est notre يعني mission de drainer les multinationales pour créer l'emploi et pour assurer également le transfert de technologie entre les startups, les PME, les grands groupes et les universités. Mais احنا كما قلت لك في les critères d'admission, on accepte يعني les entreprises, les structures، يعني start-up c'est une entreprise, quelle que soit taille نتاعها، اللي هي qui répond les critères اللي احنا حاطينهم، اللي هما bien sûr لازمها تكون في ال secteur نتاع technologie de l'information, de la communication et تكون vraiment elle peut faire partie من les acteurs clés de l'écosystème. انت كيما ترى les écoles de coding اللي موجودين هنا، علاش؟ خاطر فما un besoin من les entreprises اللي موجودين في ال technoparc بال des compétences معينين. Alors هو حاجته un technicien, un jeune اللي عمل reconversion ولا il est spécialisé في certaines technologies, OK، ما هو ما عندوش besoin pour recruter un ingénieur. Alors là, c'est très important, هال panoplie de services اللي موجودة في وسط ال technoparc et l'objectif كما قلت لك principal اللي هو le développement des entreprises, et là c'est les packages de services qu'on offre pour les entreprises du technoparc. كما قلت لك les entreprises يعني quelle que soit la taille. على ذاك انت تتسائل، اليوم عندنا les universités، عندنا également كما قلت لك les écoles هذوما de coding اللي موجودين. فما AKA Robotics. عندنا AKA, bien sûr. علاش اتقبلت AKA في technopole الغزال؟ خاطر franchement عملتوا un pitch خارق للعاده. مع خلود. خلود ما شاء الله عليها، ال démo également تاع ال produit، انا وقتها قلت اه هذايا vraiment un projet qui va créer une certaine dynamique au sein du technoparc. علاش؟ خاطر انتوما تخدموا على tranche d'âge. اللي احنا ما نخدموش عليها. تخدموا على الصغيرات في المدارس et là c'est des futurs entrepreneurs. اليوم وقت نحكيو على l'éveil des talents, alors اليوم c'est les clubs. جيناها من عمر صغير. Et là franchement يعني on est fiers aujourd'hui اللي اكا موجوده ونشوف فيكم franchement كيفاش ال com قاعده تقدم وقاعدين تصوروا في وسط ال technoparc. احنا بيدنا également, ça fait plaisir, c'est l'image qu'on veut véhiculer franchement على ال technoparc. En fait هو technoparc حبيت juste je résume اذا كان هو il est là في الوسط entre les étudiants, entre les startups, entre les sociétés الكبار. Peut-être beaucoup des étudiants ما يعرفوش اللي هما ينجموا يكونوا impliqués في وسط ال réseau هذايا وهما مازالوا يقراو. Donc كيفاش ينجموا يوصلوا les informations déjà توا les étudiants اللي يسمعوا فينا كيفاش ينجموا يوصلوا لل information كيفاش ينجموا يكونوا مع مدام مونيا جندوبي ملي هما des étudiants pour justement accélérer le processus نتاع ال lancement نتاع les projets نتاعهم؟ هو كيما قلت لك امنه احنا كيما ترى عندنا ال Sup'Com, l'ISETCOM في وسط ال pôle, mais également les écoles privées هما les voisins تاعنا, c'est également ils font partie de l'écosystème تاع ال pôle. فما كيما قلت لك le statut de l'étudiant entrepreneur. الجامعه également قاعده تخدم في خدمه. فما des universités عندهم le PIC هذاك le programme نتاع l'étudiant entrepreneur, il organise des compétitions يستدعونا احنا ك membres jury يعني pour sélectionner les idées de projet اللي هما قادرين ينجموا يعني يحلوا des startups ونجموا نحكيو على faisabilité technique نتاع الفكره. Alors فما une interaction vraiment directe مع les universités. Également احنا عندنا l'extension نتاع الغزاله في منوبه. توا on est sur un programme مع l'université نتاع منوبه. Les écoles اللي موجودين غاديكا الكلهم pratiquement عندهم leur PIC, c'est le programme de l'étudiant entrepreneur. هذوما باش ياخذوا statut ويحبونا احنا ندخلوا معاهم ك partenaire stratégique باش ناخذوا des étudiants ونعاونوهم في ال processus الاولاني كما قلت لك من l'idée حتى لين يوصل يعمل ال proto نتاعو, mais également فما du conseil في ال business plan, في ال business model, في ال soft skills, في ال technique de pitching et tout, voilà. Mais on fait appel احنا زاد des experts باش يعاونونا في يعني quelques thématiques اللي راو ال communauté نتاعنا طلبتها. ما نعرفش ايه جاوبتك ولا خاطر انا vraiment c'est le quotidien في ال technoparc et là تليفوني راهو ما يسكتش et des PFE. Alors là c'est notre rôle également. تعرف c'est la période des PFE, alors là عندنا un flux énorme et on essaye d'introduire les jeunes هذوما عند les startups, عند les entreprises. Donc les étudiants اللي يسمعوا فينا, voilà راهو c'est une très bonne adresse, madame منيا. ما تعطيهمش l'email والتليفون. كم نعطي البيرو. يجيو بحذانا لل technopole, ال bureau في ال pépinière في l'incubateur. باش يحكيو معاك على justement على Avec plaisir. واحنا بيتنا رانا on se déplace نمشيو للجامعات نمشيو les amphis ونعطيو هكا des talks. يعني حتى des étudiants يحبوا يعملوا des événements ينجم تكون انت موجوده معاهم باش Bien sûr, bien sûr. احنا ديما يطلبونا توا TBS قاعدين يطلبوا فينا كل يوم Tunis Business School. Très bien. يحبوا également, ils clôturent le hackathon, mais قالوا لنا بربي اللي باش ياخذوا les premiers prix ماذا بينا يصير لهم l'accompagnement في ال pré-incubation عندنا. Très bien, مرحبا. Bonjour madame مونيا. عسلامة خلود. مرحبا بك في كوكب robotics كما تقول لنا انت. Ça fait plaisir اللي نجيب حذاكم. عايشك به. انا توكي باش نكمل في نفس الثنيه اللي مشات فيها امنه اما باش نقول لك علاش عندنا beaucoup de PME et des startups زاده يثبتوا وجودهم في ال marché tunisien ويبدا ظاهر ال valeur ajoutée نتاعهم بالحق ولكن يلقاو صعوبه كي باش يخرجوا à l'échelle internationale. تنجم تكون مشكله contact مشكله produit مشكله langue اما علاش ديما فما هالمشكله هذه في الخروج يبداو معناتها ça va في ال marché local امورهم واضحه ولكن كي باش يخرجوا لبرا ديما فما تعطيلات وما فماش équilibre. حسب رايك علاش؟ هو هذاك علاش كما انا قلت الامنه c'est très important اللي يكونوا في écosystème. خاطر يعني اثبتوا رواحهم وعملوا des références في ال marché local، mais peut-être ما خدموش على ال business development، على ال prospection à l'international. كما قلت لك، اليوم فما les foires et les salons، عندنا le CEPEX également في تونس اللي هو ينظم تظاهرات à l'international، وزارة التكنولوجيا، هذوما الكل قاعدين يعاونوا في les startups، les PME، باش تكون عندهم visibilité في les marchés internationaux. Également كما قلنا، ال langue راهي مهمة جدا اليوم، يعني في ال domaine نتاع ال business راهو لازم l'anglais يعني يكون حاضر. يكون parfait même. Également راهو يلزمنا ديما نعملوا ال veille على les concurrents اللي موجودين لبرا، est-ce qu'on est compétitif كي باش نطلعوا ب les produits نتاعنا، est-ce qu'on peut vraiment se positionner في les marchés internationaux. هذايا الكل لازم l'entreprise هي في تونس وتخدم على les axes هذوما. C'est très important اللي يكون عندها quelqu'un qui fait de la veille technologique، ال département business development اللي هو il essaie يعني de trouver les opportunités d'affaires، prospecter، كيفاش ينجم il commercialise les produits نتاعهم، كيفاش كما قلت لك ينجم يكون vraiment حاضر في un salon à l'international. معناتها ال participation في les salons هذه fait l'affaire والا لا؟ يلزم اكثر، يلزم appui اخر؟ هو les salons c'est un outil، OK، mais كما قلت لك، في les écosystèmes، quel que soit les accélérateurs، les incubateurs، هذوما déjà بناو علاقات شراكة مع d'autres structures في بلدان اخرى اللي هما بنينا الثقه. كما احنا Technopark الغزالة ملي صارت la création بدينا نخدموا على développement de réseau تاع les partenaires. عندنا les parcs technologiques partout dans le monde، on a signé des protocoles d'accord avec يعني كوريا الجنوبيه، الهند، فرنسا، عندنا plusieurs partenaires، البرتغال، partout dans le monde. في البلدان العربية également عندنا des partenaires، وهذوما احنا on introduit les startups نتاعنا خاطر هما ils lancent des programmes d'accélération pour accueillir des startups. فما plusieurs pays ils ont lancé le programme Startup Visa. Le Startup Visa هذايا c'est tout un programme اللي فيه des encouragements et des incitations pour les startups هذوما اللي يحبوا يحلوا فروع في بلدان اخرى. كما قلت لك، كي يتعدى à travers une structure d'accompagnement ويدخل في un programme d'accélération، خاطر également احنا نعملوا la veille في les programmes d'accélération في les secteurs اللي en relation بال IT. توا فما plusieurs programmes محلولين، فما un partenaire في السعوديه، فما un partenaire في دبي، في قطر. Très prochainement également فما ال Web Summit قطر، تظاهر هذه يعني موجودة في البرتغال وهي بيتها تحولت لقطر، هذه الدورة الثانيه. فما شركات ماشيين، وفما كما قلت لك c'est des structures، يعني des programmes d'accélération plutôt، اللي يقبلوا des startups، bien sûr باش يتعداو ب tout un processus de sélection. Une fois تقبلوا يحلوا، عندهم امكانية باش يحلوا فرع في البلد المستضيف. احنا نحكيو هنا فما un programme اسمه le programme soft landing. Alors le soft landing هذايا اللي هو اسمه بالعربية الهبوط المرن، احنا نحكيو également مسميناه البرنامج المحتضن الزائر. كيما احنا également حالين الباب d'autres pays، l'outil هذايا le soft landing اللي très efficace. احنا استقبلنا des startups من اسبانيا، des startups من الكوت ديفوار، من الجزائر، عندنا يعني vraiment علاقات تعاون كبيرة مع الجزائر. قاعدين نخدموا comment rapprocher les écosystèmes et également comment faire bénéficier من les programmes Startup Act نتاع البلدان هذيا. Et là voilà، كيما قلت لك، il suffit هال les jeunes هذوما يكونوا informés. Et là c'est très important، نعاودها، اللي هما يكونوا في un écosystème، une structure d'accompagnement، باش يكونوا ديما informés ب les actualités هذوما. انا لنا باش نستغلك في مصلحتي شويه. علاش les startups هكا؟ واش بيهم les PME؟ حتى les PME bien sûr، احنا وقت on diffuse l'information. ال soft landing حتى les PME بركه، خاطر احنا تو robotics كبيرة 8 سنين. والله. ما عادش. مازلنا نعتبروكم startup، خاطر راهو le parcours نتاع startup راهو ماهوش ساهل، et surtout انتم في ال robotique في عندكم يعني des composantes hard، راهو مش كيما startup في ال software بركة تنجم عامين ثلاثة وبعد تخرج. الاسواق. في les critères احنا PME، في les critères اذا انا باش نمشي par exemple اكا robotics والا similaire لاكا robotics معناتها. PME. عمركم 8 سنين. احنا عمرنا 8 سنين، راجل كبير. لا، كان جيتوا خذيتوا ال label السنة يتنحى لكم ال label. يا سيدي. OK. بعد 8 سنين يتيح ال label. انا اعتبرني تو طاح ال label، نجمش نشارك في ال soft landing والا فماشي حاجه؟ علاش ليه؟ علاش ليه؟ مادامك vous faites partie من l'écosystème du Technopark، alors les services الكل يلزمهم يكونوا على ذمه يعني les entreprises du Technopark، mais لهنا لازم vraiment فما قوة نتاع communication بين ال Technopark وبين les structures اللي هما implantées في وسط ال Technopark كيما اكا. علاش؟ خاطر احنا قراب لبعضنا ونعرفوا بعضنا وديما on partage l'information et ça c'est très important. Au sein des technoparks راهو il faut qu'il y ait des animateurs اللي هما qui jouent le rôle كيما قلت لك نتاع ال bridge بين les يعني les acteurs clés. Voilà، يلزم ال communication de l'information كيما هكا. Voilà، فما beaucoup de PME احنا نعرفوهم اللي حلوا معانا معناتها في نفس العام اللي ماشي في خد. احنا قبل Startup Act، والحقيقة في وقت معين ما صبيناش في Startup Act، قعدنا des PME اللي ديما les startup startup startup، كي تقولوا مانيش startup كاينك معناتها دراج قتلوا. معناتها انا je vois هكا، سامحني خلود، هكا robotics يعني اليوم تنجم تخرج spin-off، تخرج entité جديده، خاطر نعرف les produits ما شاء الله، يعني l'avancement technologique اللي موجود في اكا اليوم c'est très important. كبرتوا اليوم، فما امكانية باش تخرجوا spin-off، startup جديده. انت من ال cuisine interne تعرف. اللي أي. ونعرف اللي تنجموا تخدموا على problématique يعني معينة و avec يعني les compétences techniques اللي عندكم vous pouvez يعني présenter des solutions. Très bien، صحيح، هو راه تو نحكيو في ال off. انا موجودة لهنا également، كانت عندي خبره كما قلت لك كنت في ال collège، موجودة également باش نعمل لكم l'accompagnement في ال soumission لل candidature نتاعكم في ال label. باهي، تو باش نسالك شنو هي ال valeur ajoutée والا النقاط supérieures نتاع هال écosystème tunisien هذايا على l'écosystème في l'Afrique والا في ال monde arabe؟ شنو ال valeur ajoutée نتاعنا؟ احنا فاش نتميزوا عليهم عندهم؟ Surtout في المشرق، وقت اللي ترى الخدمة اللي يخدموا فيها غادي زادا c'est quelque chose، حاجة معناتها. هو شو، انا نرى في les écosystèmes الكل يغليو تو partout dans le monde. انت تونس ما نعرفش قبل Startup Act est-ce que ترى فما la dynamique هذيا؟ ليه ليه، احنا كيما انت تعرف مدام منيا، وقت اللي خاطر robotics تحلت اصلا، كيفاش تحل في entreprise en 2017؟ الناس الكل باهته فينا، ماشيين باش نحلوا entreprise وباش نبداو نخدموا كذا. معناتها العباد مش كيما تو، تو vraiment accessible ياسر، سواء كان juridiquement ولا في l'écosystème ولا كذا هذايا، ونراو في les jeunes كيفاش ولاو زاده. ولكن هل عندنا valeur ajoutée على الموجود à l'échelle internationale والا احنا كيفهم؟ احنا فاش مختلفين؟ فاش نزيدوا؟ فاش نضيفوا؟ هو franchement يعني la compétence humaine و la qualité des ingénieurs اللي عندنا ما شاء الله، يعني وقت اللي يخرجوا les startups نتاعنا لبرا، les solutions et les produits اللي يقدموهم راه c'est à même niveau technologique كيما الامريكاني، كيما الاسبانيوري، الفرنساوي. راه vraiment يعني عندنا des compétences معترف بها à l'échelle internationale. كما قلت لك خلود، l'écosystème نتاعنا قاعد يعيش في dynamique franchement ما كناش نراوها. Et là ترى في ال jeunesse الكل اللي هذا يقول لك انا نحب startup، نحل startup نتاعي. يعني اليوم les demandes نتاع ال label وال pré-label كل شهر 40 dossiers، 40 dossiers، هذايا اللي الكوتا مسموح بها، mais sinon كان نحلوا ال plateforme توجيو قداش من dossier. بيه، بربي مدام منيا، هال 40 dossiers هذوما قداش فيهم من وحده تفوت 3 سنين؟ ومن بعد كان تعرف قداش فيهم من وحده تفوت 8 سنين؟ 8 سنين ça y est ما عادتش startup. قداش اللي يفوت 3 سنين، يعني يفوت فترة l'incubation في ال pépinière يتعدى؟ هو شو، ريت la phase نتاع l'incubation، ال taux نتاع ال réussite يعني نتاع les startups اللي يقعدوا عايشين، franchement taux باهي. Taux باهي، خاطر احنا les startups حتى كي يكملوا l'incubation عندنا ال startup alumni يقعدوا معانا، ils peuvent bénéficier également من les services نتاعنا. L'information تجيهم، mais هما ما همش physiquement incubés عندنا. Mais راهو كيما قلت لك خلود، راهو le parcours نتاع les startups c'est كيف كيف partout dans le monde، يعني فما ال success stories وفما ال failure stories، وفهمت، c'est هذا هو العالم تاع les startups. Mais également كيما قلت، راهو les entrepreneurs بيدو هو لازم تكون عندك القليب، المثابره اللي ما يسلمش. انا اللي شفته في اكا، انتم يعني تعديتوا برشا مشاكل، وشفت plusieurs startuppeurs، يعني عندي des exemples، نبدا قاعدة انا نقول يا ربي التو ما سلموش، يا ربي ما سلموش. وهذوكم les stories اللي نجحوا، اللي اليوم ما تسلمش. وفما d'autres pourtant اللي هما techniquement ما شاء الله عليهم، mais سلموا خاطر لقاو يعني vraiment مشاكل في ال marché. اي، ولنا نحكيو على ال soft skills، خاطر فما برشا ناس قويين techniquement، ولكن ال soft skills نتاع نكبش ونشد ونكمل ونحكي ويلزمني نكون flexible، نتعامل مع معناتها les domaines الكل. مثلا ناخذ exemple، انا exemple امنه ingénieur mécatronique، قد تروح directrice commerciale. اي ما شاء الله، خاطر عندها هي اللي déjà في ال profil نتاعها، علاش قلت لك يعني. ليه، وعملنا des formations complémentaires زاد. هو شو لازمين les formations، mais également لازم يكون فما un profil معين، فهمت، باش تبني عليه. شفنا هنا كما قلت لك، يعني عايشه مع les startups عندي مده، ونشوف يعني فما des profils ما شاء الله تبني عليه شوية في surtout les techniques نتاع ال pitching، يعني les techniques théâtrales et tout، هذاك كان لازمهم des formations. Également le pitch قدام l'investisseur، اللي هو ماهوش بيدو le pitch classique اللي قاعدين يشاركوا به في les compétitions، هذا الكل لازم يتحضر. ما تشوفش انت اللي بالنسبة ل les pitchs و l'entrepreneuriat و les soft skills و les 4 C بصفة عامه، communication، collaboration، اللي احنا في اكا نقولوا university is too late، يعني في الجامعة مخر ياسر، اللي يلزمهم يدخلوا في système éducatif في تونس من الصغار، يعني ملي هما صغار بالكل يلزمهم يتعلموا كما تقول انت les techniques théâtrales، كيفاش يحكيوا، كيفاش يقدموا فكره، كيفاش معناتها باش ينجموا يكملوا. Bien sûr، هذه حاجة تبنيها انت في صغيرك، يعني كيفاش تعطيه الثقة في النفس. انا بالحق j'encourage les parents اللي صغيراتهم يدخلوا يعملوا théâtre، ça c'est très important. اليوم كي صغيرك يعمل ال théâtre راهو باش يبني ثقة في روحه، راهو ال public speaking ما عادش عنده مشكلة فيه. Et là les parents عندهم دور، المدرسة également عندها دور، فهمت. احنا عندنا صغيرات لنا في اكا porteurs de projet، نقولوا لهم vous êtes des collaborateurs du futur، يعني تعرفوا باش يمشي يحل هذاك نهار اخر ويرجع لك. ايوه، c'est très important. انتم يعني l'initiative اللي موجودة عندكم في اكا، انتم ال cible نتاعكم هكا الصغيرات، le fait اللي هما جاوكم وقاعدين يتعلموا وعاشوا ودخلوا في un monde كيما هذا، c'est très normal باش تتطور عنده يعني. احنا نخدموا مع الاثنين، ولكن il faut dire اللي الخدمة مع الصغار اسهل، خاطر الصغير انت تعلم فيه والكبير entre autres تحفظ فيه. حاجة باش تبنيها. صحيح. حاجة باش تبنيها. الصغير مازال يشرب، مازال ياخذ، اللي باش تبنيه باش يرجع لك. عنده طاقة باش يقبل. الكبير في وقت ما باش توصل كاينك عبارة تحفظ فيه، يلزمك ال compétence هذيك تستانس به، يلزمها تكون موجوده. على ذاك قلت لك راهو c'est également هنا كي نكبروا c'est des profils، يا تكون communicateur من الصغرى انت لهلوب وموجود في ال club. انا مدام منيا، شوف تواضع. يا تكون انت بعيد un monde، يعني قعدت تقرا على روحك قراي، تعمل vraiment moyennes باهين وتروح لداركم. فما des jeunes اللي ديما في les clubs وديما ناشطين وديما تلقاه بوكم وكي فيك وقتاش تروح، ديما نروح ال6. انا بل كنت في ال lycée ديما نروح ال6، ديما في les clubs وديما ناشطين، club نتاع موسيقى زاد، c'est très important الموسيقى للصغيرات، c'est très important. انا ننصح les parents الحق صغارهم يجربوا كل شيء. صغارهم يلزمهم يعملوا موسيقى و théâtre و robotique. و robotique. هذاك intelligence artificielle. هذايا توا vraiment هذوما توا اللي لازم، فهمت. Mais كيما حكينا احنا على ال soft skills، ال soft skills هذوما بالحق يدخلوا. ال club. احنا زاد نؤمنوا بال multidisciplinaire، يعني انا الصغير فما حاجة نعملوها لنا مدام منيا اللي هي STEAM، science، technology، engineering، art، mathematics. يعمل كل شيء. عندكم ال art. عندنا ال art. احنا في dernièrement عملنا l'ingénierie de marketing. يا اخي، ال marketing احنا بالنسبة لينا c'est une ingénierie فيها l'intelligence artificielle وفيها ال côté artistique. Mais bien sûr. اي bien sûr، كانت معنا مدام عليا الحكيم اللي هي عملت لنا ال création de contenu، donc انا entre parenthèses مغرومه راني بمدام عليا، نتبع فيها برشا، ما شاء الله عليها. انا اللي يسمعوا فينا الكل نقول لهم امشيوا لعليا الحكيم في الانستغرام تاعها. Voilà. باهي، تو انا pour clôturer معاك مدام منيا، نحب نقول لك اذا كان احنا تونس نحبوا نردوها hub نتاع des startups، اما في ال high-tech، باش نجبدك ال AK Robotics تو شويه، des startups في ال high-tech، شنو هما ثلاثة شروط اللي لازمهم يتوفروا في تونس باش تولي هال hub هذا، القائد الاقليمي هذا في des startups en high-tech؟ يلزم تكون فما communication بين les écoles، الجامعه، ما نعرفش شكونهم les institutions الاخرين اللي vraiment يقبلوا باش يتعاملوا مع les startups هذوما، خاطر اليوم ريت انا des startups في ال high-tech لقاو facilité اكثر باش يتعاملوا مع l'enseignement privé، les écoles privées، لقاو سهولة في التعامل معهم. هنا هذه هي، يعني vraiment كيفاش اليوم تصير اكثر interaction. Synergie privé public. Voilà، باش احنا اليوم les solutions اللي قاعدين يديفلوبيو فيها les jeunes نتاعنا في ال high-tech، قاعدين يبيعوا فيها برشا راهو في l'Afrique. انا عندنا plusieurs startups في ال high-tech وطلعوا l'Afrique وطلعوا عملوا القطر، وشفتهم يعني قاعدين يعني ils avancent. فما marché. Voilà، surtout في الخليج فما un marché vraiment كبير ياسر pour l'high-tech، mais لهوني كما قلت لك تونس راهو تقعد marché local. Local. ماذا بينا نتستيو فيه les solutions تاع les startups نتاعنا، et là comment يعني développer les canaux de communication بين l'écosystème، les acteurs الكل في ال secteur نتاع ال high-tech. عايشك مدام منيا، كانت قاعدة محلاها. شنو انتم؟ زاد عايشك. شنو تحب تزيد تقول للعباد باش تعدي لهم un message d'espoir؟ اغزر للكاميرا غادي مدام منيا واعطينا message d'espoir. Message les jeunes، les porteurs d'idées novatrices، les startups. Alors خلي تكون عندكم الثقة في رواحكم، قدموا، اقربوا اكثر les structures d'accompagnement اللي باش يعاونوكم. راهو فما l'objectif نتاعنا، c'est l'impact، de créer l'impact في بلادنا، ونحبوا également نسوقوا الصورة مزيانه نتاع تونس، اللي اليوم راهي تونس ولاده، راهو عندنا des jeunes يعني créateurs، innovateurs في les secteurs الكل. هذا هو l'objectif نتاع ال Technopark، وهذا حلمي انا، اللي اليوم نراو vraiment l'économie نتاع بلادنا قاعدة تكبر بك les startups هذوما. نعطيو فيهم الثقة ومحلاكم، وانا متاكدة اللي تونس بكم غدوه خير. كنتم مع حلقة جديدة من بودكاست Grow Mindset by AK Robotics. إن شاء الله تكون الحلقة عجبتكم. تنجموا تسمعونا في les plateformes de streaming الكل. ما تنساوش باش تبارتاجيو الحلقة، وكان عندكم des commentaires خليوهم لنا اللوطة. وكان عندكم أي استفسار على les services، produits، les formations تاع AK Robotics للصغار وللكبار، نجموا تتصلوا بينا على les réseaux sociaux نتاعنا الكل، تليفون ولا واتساب. نتقابلوا الحلقة الجاية.